Na mangana linge tokurobekana okubona gwakolekana chinsemo ojakira sorongo rwa gusimeye county ya Kisii okurobekana okubo igobuna chinsemo chino gwakolekana kolenda sumu baromoke besoke na kunyara kurobekana emeye county ya Kisii no nabogati y'abantu abangase county yo nigo bagikiriye kurobekana kweli tukolya rero muri Keito Mildred Mumanye na roboti rwa Senchera iyoboime Rituko liria liaganyereire na bakenya abange eliobo igori ararigwa no moraibwe kiama gya ODM Raila Odinga koba rituko lya maandamano ime ya Kenya nigo omubaro bwa bakenya abange besokia chinsemo eliogotenana na Odinga ase akomocha serikali asogotekerania chira asaba Kenya Imeye county ya Kisii nigo abananchi besokia nonya omubaro orengomoke ase around about yo mochobosongo ase okomubwatesia Raila Odinga ase nonya nabo igo batebire obogima nigo bagendete gokonga kegima amatuko karwetu 100 days twatebete kunga president William Ruto ngo yeri arenge binde bona igatinjara cyabere kinyumba twasinyirunga itogo kigocha abande bara babwata abana kakishu ali president utare waje nyemiremo yago sinyire otoero mugako yo papa asugume Kenya yaito posendo twaromorebe lakini egento kero kinda tembate y'abananchi bonse igabamanya ngaruto no mokoro rute kerare gwita kirase gare batebange serikali ya uchikunda ne ya boda boda na mama mboga kari gukwana kende gwetani igire kia itete round akungaine lyabate yebichana nganinwe agoteba bangina ninwe bono ga kitari mubi egento kerige korukunga no imukie bible igoro oirimo kiange bible igoro tebanga Ruto ingachorire oyo boda boda mimi natambua Raila Amolo Odinga tu mimi hata bibi wezi kuosiwa wewe mwanamke wa wenyewe bibi unatafuta yule bibi mwenye anakufurahisha mimi nilipigia Raila kura najua chief ya mimi napenda Raila mwako mmoja watebanga Raila inua matajiri muri Kenya paka abantu beki kanisa mwatene nire imara motebenga kiense akobeka biri uyone roko rwanira gitumoro jina tobanjera toigote gati y'abananchi abwoni gobagania omoraibwense Dr. William Ruto gocha komotegerera Raila Odinga iliyo gokonya abakenya abange bari gwanje banyarako bakomirana na Raila banyarako bakoro barone na kibaranyarako bakonya ense yekegere ense gukire gosi no mugambi Raila Amolo tongo wake ngambe muri Kenya kwaleta ya mangana devolution iyogerete kurwanira gite common mwananchi we love you Raila Amolo Odinga ikitokero William Ruto yule president twari ko gusaba wanyina maandamano watare koboronye dikwari gwancha mumbira neno na Raila Amolo Odinga ni munyarago mogotorie ense yaitu ya Kenya nonya nabo igo abakomobwatesia omoraibwense nigo bagania aigwe chinga kichinyororo goikerania amaganio y'abananchi chinga kinyororo agere arobio bakana ndo mayete ngatua mochorete nande ngaro tawangere kurwazo na tokonye ase chinga kecho omonyakerogo bwe kiama gya ODM Kerosi Ondieki nigo abagania abananchi gwesokia asobonge asomorembe eliokobwatesia Raila Odinga ekiagera obogima nigo bagendete gokonga kegima moro jasbikre serikali yoro tigo tokonye igo lasma mwote isku lasma to protest na toya ndio protestie na ende no nyino yorenka imata no metenga ebintu byakirigo serikali yetu turabye igo wekato demonstrate tutwara maandamano tobakani kagera bayi boigoni go omo MCA bwe wadi ya Gesusu agikeria amandamano asagania abananchi gokora emeremo yabo ya butambe tinga omugusi ororire mutwe ororire nga amandamano tagocha komokonya maandamano dago koletera ndagira mesa igoro onye shida kero tigabara bari bachorire ba address shida yiguchia samo president wose asabantu bali bagusikaina na manganayo ko ripota lya Egeta Seni kya Ndizi TV iletaliane Mildred Mumanye.